constituency la pen Bokolia constituency angkang school kang hamate vacation ki PC ki ong BJP asong pen long reply long BJP unit ma phu ke larpon Assam along Rielong, India Vice President Jagdeep Dhankar Nankahomri. Isibirta ki me RG tha. Karbi Anglong Tourism Asai campaign patir piponsi Ningkan ke Thomaphan State Institute of Hotel Management SIH Dimapur along Hospitality and Tourism Management Surihini Rankore ke Thompen Surihini Rankore Truck of Harman ke Charlie Dunlong Japan Varsai ki me Van Bilo. Lasoben pacheton dunsi Arnisia Farman Career Counseling mate Career Guidance ke padoji aphan sitami Arni Lapen adim sik ponno Bangsoy ja meke padoponji lake jakhonga cheklo ni phai ke thom arni Diphu Tourist lo chalong Bangsoy long men ke deng ponji mate registration aphan ki jup siarni lake jakhong ni phai isiarni henlo Ningki hang bang pubang phiatung ang ton alam kachini pa meji aphan 93654 97679 kalite 700-239-4232 number along Humri ignore. Kardom Karbing no life prime time abirta longpen ang ton abirta RG tha. Kacharli nat aso se paprangji pulotang teke than lapen kacharli donatum pasik ponangji laan lote paprang don thekpo. Kedamtang vosi ka cheklo ni phaithom keberni school inspector pen ke pangdak pon ke jak honga cheklo hud Karbing nong adang an class 6 pen 10 an summer vacation pipon pe athe HSLC asar lang thek me senang jilapen kacharli anat an su se paprang do nangji pa kamat hapna jog extra class than ponangji pusi pangdak ponlo bonta pini jak hongni phai clear ni anta Huluni school Tarabasa school Bokolia high school along Karbing nong life pherang ke pen ka homri dam pen ke thek dam long bangke kangpu pona school I humta thek dam long le Pini ni tum Karbing long life yan along person si kahomri asai den pon lo itum kahomri pon laga kedam tang ni thuma prang lo education ma school inspector pen pangda kon son si ME to lower tum an han ke school kan kir ke deji mate vacation ki pipe deji pan si hatak pen order pilo mate arona lo pangdak pon tang lo pangla song bom pen itum along school nitum koloni pen ang cheng lo tarabasa la pen non dak tarpok anang le tang lo nitum la nang kili an ka homri long an same school kang pu pon nitum thek pon long le lason bulate si school inspector mate education department anat ahinat karkan pon ason se dolo kopi pot loma pate labang so school kang hapon kachini don teng bulate class 10 mate matric HSLC sablang anat kepa phidun bom mate kepa prang dun oeda pen jog labang so school continue ke than manji kepa sik ponji phansi order pilo ase boy phe seme non itum ke theklong an ke bon class on se theklong along teng na school along se me tum na homri ase labang so bo thak school inspector tumpen mate education department hen pen office alang la zaman RD an panjima bang solam ke alang tum si chini lo khonitum nang ka homri thu gela han lo buklia high school long se tum nang homri lo nona por ke baji cap si dolo bon tami tum nang ka homri ateng ke ladak se me school kang pu poni tum the ponong le la pen ani tum school long arum ka langam lo hala dak se me student nang wang velo same teaching staff ma dege than atum ke master dang wang nang ji polo ta hala tuman tami non ke chewang we son se thek pon long ta se dak Bukulia high school long same isi aron ke kroyon de ason se thek pon long lo inspector school inspector pen pang dak lam ke kroy kre aron kar kan ason se thek long lo room tin same school kang hap thek pon long ason se phuluni penon Bukulia ni tum na khomre teng same along ten school same kang pu pon itum hum not itum thek pon long le son se ti thek pon long even ka prek non son private school alang tum bangke kang pu pon thek pon long hala tum bangke tami government tum bangke non pon tami in kang pu jalam ang ring thek pon long le la Kacharli atum wangwedet pusitami than bang atum ke wang pen sahem chidu pen kacharli ausumara tuma phansi honding si dunang je potlo bonta nona bangke kacharli atum wangwi poi phita than bang atum anta che wang wesi thek pon long Phuluni pendir chuna rongpi Karbing nong live
Jakhong Nipai Clear ni Bharatiya Janata Party Racharya Song Pen Long Ripli Andhra Pradesh Punjab Telangana Pen Jharkhand Long BJP Uniramai Phu Arpukelar Padopon Labang Sokelar Ponalong Jasemet Akaprek Racharya Song Kachi Open BJP along Kachepa Ogduna Songja Atuma Phansi Arpu Kepekpon Labang Soalam The Bharatiya Janata Party Amai Phu JP Nada Hin Pansi Paklang Ponlo Labang Sokelar Kipa Doponalong Jasemet Non Hejong Akaprek Racharya Songpen Kachi Udun Pen Bharatiya Janata Party along Kachepa Ogduna Songja Atuma Phansi Mai Phuang Hoyalong Pekponlo Bisaralam Sunil Jakhar Lapen Di Purandeswari Atum Indian National Congress Penchi OC BJP along Chepa Ogdunlo Lason tak taksi Itela Rajendra Setame Bharat Rashtriya Samiti Pen COC BJP along Chepa Ogdunlo Akimia Mai Phu ke Pekpon Lapen Alongri Amen Lake Itela Rajendra Raphan Telangana Alongri along BJP Election Management Committee a chairperson ang Hoyalong Pekponlo Di Purandeswari Aphan Andhra Pradesh Alongri along BJP Amai Phu ang Hoy Pekponlo Sunil Jakhar Aphan Punjab along Rialong BJP Amai Phuang Hoy Pekponlo G Kisan Reddy Aphan Telangana along Rialong BJP Amai Phuang Hoy Pekponlo Babulal Marandi Aphan Jharkhand along Rialong BJP Amai Phuang Hoy Pekponlo Anparta Andhra Pradesh along Chief Minister Abarim Kiran Kumar Reddy Aphan Bharatiya Janata Party National Executive Committee along Klembang Ahoyalong Amen Thaponlo National Desk Report, Karbiang Live. Jakhong Shiklori Pai Clear ni Mate Pini, India Vice President Jagdeep Dhankar, Assam Arlo, Kahumriji Aphanpura, Guwahati Rongso Pialong Nang Palilo. Labang Sohud, Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma, Assam Governor Gulab Chand Kataria, Lok Sabha MP Queen Ojala Pen Ongdung Man Peng Kido Kithekiding Atumpen, Chetong Dunsi, Deng Dunlo. Vice President Jagdeep Dhankar Assam along Rialong nang Kahumri Ponalong Jasemet Akimang Lake Assam Lapen Central Government Angbong ke claim rap ke dam rap ajakong ke pangtang pon Lapen Assam angkang kaching thur abarmon lapuan sose ke paja pon thuji aphan kabor ipon henlo Alangli Lokpriya Gopinath Bordolo International Airport along Nankele Hud Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Assam Governor Gulab Chand Kataria Lok Sabha MP Queen Oja Cabinet Minister Atul Bora BJP Assam Uniramai Phu Bhabes Kalita Guwahati Mayor Mrigen Sarania Lapen Ongdung Manpeng Kido Kithekiding Atum Chetong Dunpen Dengdunlo Labang sonang kahumri ponalong Vice President Hinpen Kipali pon Jiadim lake Guwahati rong sopialong kedo Ma Kamakhya Temple adun thulake Indian Institute of Technology Guwahati along Hinia Jai Megalong lapen Indian Institute of Technology along setami alang le Hinpen se Indeng inkoira pho IIT convocation along chari ponpo Labang so po rahut IIT along lo ke chari ari swejang atumpen chihu chipura jai mek setami paduponpo Jakhong ni Pai Clear ni Vice President Jagdeep Dhankar Hinpen Guwahati rong sopialong nang Kahumri kipadopen peneng angbong Assam along Khongphini anang Kahumri doponlo Kechengsi nang Kahumri kipadolake aru achiklo Dibrugarh arong sopialong Indeng inquiry Dibrugarh University Convocation along si Chetong Dunlo State Desk Report Karbiang Live Ini prime time berita yang ponsi kang toniklo.